Koj yuav koom los yuav le. Txiv loj koom los ha. Txiv lam yooj yim tau koom los, ob yam li, ob yam li koom los faib ob tug no tsis tshua txaus no. Tau ub li os. Los peb txab yeej. Nyom tawm xwb yawg. Nyom tawm xwb. Tiav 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 niam niam. Tiav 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 niam. Ntxhais ntshau tsis tom loj loj koj tuaj a. Yaj nyias ntsuag, yaj nyias ntsuag pob zeb a. Tawv tawv los. Maiv mob mas tuaj nyim phab me mas nyim plaub txwj yias. Lub sab tawv rau sab ntxav. Tsis has xwb nqhis tes mas koj. Tuaj tes koom los li, tuaj tes loj koom los los ces, cov huam no koom los hab.